Kinisou ngeni Kot ren ei fansoun a pwan ngenikich, pwan ren annim ngenikemi ika nepwong annim ngenikemi chon fiti kich won ach program, Pwapwan Family Seminar, Bible Study. Kinisou ren fansoun sa pwan chufengen. Iwe, nesen ikenai era pwe ifa usun ach sipwe tumunu moni non ach kewe famini. Pwan iei wisach me ren Kot sipwe pwan tumunu pekin moni, pun ina met ena pwan pwapwa ren famini. Sipwe iotek. Am Kot Samon mi napanap non nang, sipwe wareto kinisou ngonuk ren ei fansoun ka pwan ngenikem, aipwe sopweno usun nesen ikenai. Ifa usun sipwe kaeo ngeni me manaueni met en ka mochen ren tumunun pekin moni non famini pun epwe pwan wor pwapwa fengen non famini. Iwe anisikich ren ekkei plan sipwe kaeo fengen ikenai pun kopwe tongeni aitikich what is the best plan. Iwe kinisou chapur ren Jises a tingor ekkei meinisin. Amen. Amen, amen. Pwan ei wachemuken met epwe apwapwai famini ren ach sipwe manage-ini ach sipwe tumunu moni non famini. Iwe pwe sipwe kaeo ekkei ruanu key, key en ach sipwe success, sipwe fokkun feioch me pwapwa ren tumunun moni. Iwe plan nampa 1 era pwe two partner plan, wewen pwe ruemon chon tumunu ewe nounoun moni. Nge mi pwan wor ekkoch plan ren non famini, ren family finance. Nge seni first, ewin era pwe one boss plan. One boss plan, wewen pwe ewe i boss, era i boss, repwe chok fiti met are aina ren nounoun moni. Iwe non ei sokkun usun napengeni kich chon Chuuk, iei met sia pachenong non, era pwe usun ewe mwan, pokiten i chok non ereni i chok ewe mwan pwe angang. Iwe nupwen a angang a awora moni ngeni famini, iwe a era, iwe ngang boss. Pwan iei chok nei ewe moni non famini. Iwe ngang upwe nounou, sipwe nounou non met ua mochen. Ese pwan wor met upwe apasa, kapas eis won, pun ngang ewe boss. Ngang ewe chon awora moni, iwe ina, boss plan nampa 1. Matiu sopun 20, wokisin 25 me 26. Matiu sopun 20, wokisin 25 me 26. E apasa, en ka sinei io kewe soumwenin kewe Gentile mi epwe awora an authority nemenem wor. Nge ion epwe kon napeseni meinisin neimi, era pwe io ewe a mochen epwe nap seni kemi meinisin iwe epwe servant, i epwe chon angang, chon kuno. Mi ina pwata usun auchean ei wokisin a pwan ngenikich pwe non famini sipwe practice pwan ewe servanthood. Ewe practice ren ach sipwe tipetekison. Sisap nounou ewe boss pwe sipwe chok era pwe ewe servant i chon kuno usun Jises Kraist. Iwe ekkoch famini ra a ei pwan era ru boss plan. Wewen pwe ewe chon angang an angang a awora an moni tonong. Ewe mwan ika ewe fefin, i a awora moni tonong non famini. Iwe a apasa ewe awora ewe moni, ewe angang a awora ewe moni non famini, iwe ina ewe boss of the money, ewe boss un, epwe wisen nemeni met noun ewe moni. Iwe, iei pwan ei sokkun ika pwe repwe tongeni iei usun ewe mwan ewe fefin me ruemon repwe angang, iwe repwe tumunu fengeni ewe expenses, a wor ar moni tonong ren ewe mwan me fefin ika ra angang, iwe repwe me budget-ini met ena expenses repwe a ngeni met ewe moni a tonong faniten famini. Nge sipwe weweiti non Matiu sopun 19 wokisin 6, a apasa, Matiu sopun 19 wokisin 6, era pwe, nge ina wewen, rese chiwen ru pwe a chok winiti ei flesh, ei inis. Iwe philosophy of marriage, usun nge ekiekin ach ekieki ren famini, ika afanafanen famini, ra winiti eu chok. Ar winiti eu chok esap chok ren non ar repwe winiti chok eu non ar repwe mour fengen won, non rumwer ika won pet, nge pwan non sokkopaten areas of life, pwan sokkopaten met ewe mwan me ewe fefin non famini repwe eu chok non ar decision met repwe fori. Iwe ekkoch famini ra use-en two partner plan, ewe ika ru otot plan, ika plan, usun chok met ewe sa apasa, emon a earn, a angang, a wor ewe moni, i a wato won ewe chepen non famini ra era iwe iei sipwe ach moni tonong, ika pwan ewe fefin, ir me ruemon, ir mi angang, ra wato, iwe epwe ina ar moni tonong seni ewe mwan me ewe fefin. Iwe iei nouch moni. Iwe iei sokkun mi pwan och. Ika ir me ruemon ewe mwan me ewe fefin ir re angang, iwe me nour fengen repwe wato ra me nouni ekieki fengeni non met repwe awora non nounoun. Iwe ei sokkun plan mi namot ach sipwe weweiti met sipwe fori. Epwe wor ar united income, a wor ar chufengen non eu chok ar moni tonong ren famini. Pwan ar repwe expense, repwe pwan tipeu fengen won epwe ien usun ar expense, repwe fiti fengeni non ar ekiek, iwe ie sipwe moni en, sipwe moni en. Iwe epwe united budget. Ar budget non ar famini repwe ekieki met sokkun budget, awewe chok ier epwe spend ren mour gas, mour mongo, mour fifi, mour konik, mour rent. Iwe epwe eu collective decision. Iwe met unusun iwe ra era, iwe iei sipwene awora saving, pun epwe wor ach saving a wor och non ekkan ran. Nge mi pung pwe fan chommong ika fan ekkoch, ei sokkun idea ese fis. Met ei sipwe kaeo ngeni, si kaeo ngeni. Pwata? Ewin, ai chenuku omusano kich chon Chuuk, napengeni ese wor ei budget ika plan, pun kich chon Chuuk mi wor pwe sipwe marita ese wor. Sise porausen awora ach budget pwe si chok mongo etiw attaw neset sia chok angangik non epon, mer puna, mettoch meinisin ese pwan wor budget, nge mi ochun chon nom, re chok mi angei ekkewe mettoch, mi wor ren chok sharing, eh? Sharing ren unusen community, re kaeo er fonu kukkun. Iwe en chief epwe apasa iwe pun ena attaw meinisin, epwe wato iwe sia niapemi oua ineti ngeni nei kei aramas, ina an ewe chief decision. Iwe ina usun sharing non ena sokkun way of life kich mi nom non. Nge ikenai, ina wewen mi auchea sipwe kaeo ngeni. Pun iei ei kaeon pekin budget non famini, ika sia tumunu pekin budget iwe e pwan pwapwa non famini. Ina pwata use mochen sipwe kaeo fengen, nge sipwe pwan nengeni met ena mi auchea pwe sipwe apply ngeni ach kei famini. Iwe ina auchean non Akai sopun 2 wokisin 8 a poraus usun itenapen era ei senior partner, ekkewe ra mukono ierir, ir ra pwan mi usun nge napeno ar tipachemen met repwe spend ika nounou ngeni ar tufich. Iwe ina non ewe Testament Nom, Akai sopun 2 wokisin 8 a apasa, ewe silver nei, usun ewe Kot a apasa, ewe kon nei, ika ewe kon an Kot, iwe usun met ewe Samon a apasa. Wewen ewe two partners plan, ekkewe ruemon, ewe mwan me ewe fefin, iei usun meinisin nour moni ar tufich repwe nour fengen, noun ewe mwan, noun ewe fefin. Iwe, ena senior plan a pwan budget-a, a era pwe all our money, meinisin nouch moni, belong to God, noun Kot. Sia era me nouch, mwan me fefin pwe sia anganga. Nge ewe moni pwan noun Kot. Noun Kot, ewe manau, ewe tufich meinisin an Kot, nge e chok ngenikich pwe sipwe chon angang me tumunu. Non 1 Korint sopun 4 wokisin 2, 1 Korint sopun 4 wokisin 2 era pwe Kot i ewe owner. Nge ika pwe Kot i ewe owner, nge what is my role? Met en me ngang sipwe fori, met ewe mwan me ewe fefin wiser. Iwe non ei wokisin a achema ngenikich usun, era pwe mi auchea repwe good steward. repwe chon manager, chon tumunu ewe tufich Kot mi ngenikich. Ewe chok, ewe manager ren Bank of Guam. Ewe chok re Chuuk mi wor ewe manager. Ewe manager esap i ewe owner non ewe bank. Iwe wisen ewe manager epwe tumunu pun epwe wor profit, epwe wor proceeding, epwe wor excess a wor ewe interest. Iwe ina an ewe bank ar we interest. Iwe pwan ina chok usun kich aramas, kich chok ewe manager, kich chon tumunu pisekin Kot iwe ewe moni, noun Kot. Ngang ngenikich sipwe anganga, sipwe tufichin ina pwata ei plan, ei sinei plan, ina met Kot e mochen pwe sipwe sinei pwe an Kot ewe moni, ewe tufich, nge pekin budgeting, sipwe sinei pwe noun Kot. Nge ika pwe noun Kot, iwe met epwe ifa usun ar pwe noun Kot? Non Eden an Kot achema ngenikich aramas, non Genesis sopun 2 wokisin 12, ika 12 me 17. Genesis sopun 2 wokisin 12 me 17, era pwe epwe usun God symbol an Kot awewe usun ewe ownership today. Ifa usun kich, met a wor rech, me met sipwe ngeni Kot. Iwe, Leviticus sopun 27 wokisin 30, Leviticus sopun 27 wokisin 30 a apasa, meinisin ekkewe tithe ika nengon ren ekkewe fonu an ewe Samon. Iwe kapas eis, ifan ena nengonun an Kot? Iwe a soposopono Leviticus sopun 27, Leviticus sopun 27 wokisin 32. Awewe, sipwe awewe ngeni, ika epwe a wor om moni tonong 10 chana, iwe fite om nengon ren 10 chana? 2 chana. Ika 100 chana om moni tonong, fite om nengon? 10 chana. Ika 1000 chana om moni tonong, ka awora non ngeni famini, iwe fite om nengon? 100 chana. Iwe ina usun ewe nengon ika ewe tithe, ina ewe secret obligation, ina met ewe wisach sia earn money, iwe sia wor moni tonong, sia ngeni Kot ena nengon. Iwe ewe offering, ika ewe asor me nukun ewe nengon, iwe ina ena free will offering. Ewe chok ika ita 1000 chana an emon moni tonong, 100 chana an nengon, iwe an earning, iwe an offering, mi epwe pwisin free will, an emon me emon pwisin ekieki met epwe anisi ewe offering, epwe anisi me ekkewe ir mi osupwang, kewe mi me punuer, kewe ese wor semer. Ika epwe anisi ekkewe ekkoch church activities, met ir repwe fori. Nge wesewesen ena nengon an Kot. Ina ena nengon, upwe chok pwan affata ngenikemi pwe ena nengon ina noun Kot. Sipwe wareta ngeni Kot, Kot a supuri non kuchu, no. Ena nengon usun ekkewe priest, souasorun non ewe Testament Nom, ekkewe Nifait me Aaron famini, ir ra angei ewe nengon. Rese angang moni, ewe chok ra atake, ika 10 corn, iwe ew ekkewe corn an nengon, iwe repwe no ngeni ekkewe priest, ekkewe chon emweni ewe mwichefen. Ika ekkewe priest ikenai, ekkewe wanporon, ekkewe pastor, ika pater ikenai, ekkewe repwe angei ewe nengon, pwin ir ewe ra wor full time work fan iten angangen Kot. Ina an Kot iwe sekining, ika pisekin Kot iwe epwe anisi ekkewe full time gospel worker. Iwe ena asor, ina ewe epwe anisi ewe local church. Fan chommong ua sinei pwe souneng pwan non sokkopaten namanam ikenai, iwe ra chok ochufengeni ena asor me nengon, esap ina usun. Pwe wesewesen ika naf ena nengon ena 10%, iwe ina ewe epwe no ngeni ekkewe pastor me elders, omusano pastor me wanporon me pater me. Iwe osupwangan ika epwe chommong ekkewe wanporon non ewe mwichefen, ia ewe ren nimmen me fitemon ormon, iwe ese naf ngenir ewe nengon. Ina pwata mi och ekkewe repwe finita, epwe sen fin me ren Kot, nge ewe mwichefen epwe tongeni afford an epwe supportini ewe full time wanporon ika pastor pun esap pwan tempted an epwe pwan fori an angang me nukun ewe wisen chok afanafan. Of course, ika emon a retire, ika emon a eu pwan kinikinin. Nge auchean ewe 10 ina eno ngeni ekkewe chon angang ngeni Kot. Ewe asor, ena free will offering, ena express of love. Emon epwe awora me nukun ewe 10, esap pwan nifinifin fite chon a mochen finata ren anisi ekkewe osupwangen aramas. Iwe non Malakai sopun 3, wokisin 8 me 9, Malakai sopun 3, wokisin 8 me 9, era met emon aramas epwe tongeni sonani Kot? Iwe a apasa, ewer, ka sonaniei non om tithe, non om 10, me non om offering. En epwe wor reom ewe anumamau pun ka sonaniei. Ina usun met ewe Samon a apasa. Ika sise ngeni Kot ewe 10, ika ewe tithe, iwe en wokisin a apasa sa sonani Kot. Ina pwata mi och nupwen ekkewe mwan me fefin non famini ra angei ar moni tonong, repwe akkou wau ar we 10 me mwen ar repwe spend, awora ekkewe expense meinisin, 10 repwe akkou. Iwe non pwan Malakai sopun 3 wokisin 10, a apasa, kopwe sotuniei, usun ewe Samon a apasa, pun upwe suki ewe asamen nang, pun upwe ninatiw ekkewe tufich, epwe fokkun sopono seni met ururun kopwe angei. Iwe, pwipwi souneng, chon rongorong nesen ikenai, ekkewe re wesen ngeni Kot ewe 10, era Malakai sopun 3 wokisin 10 a era pwe kopwe sotuniei. Ika pwe sia wesen ngeni Kot ewe 10, pisekin Kot iwe, en wokisin a apasa iwe Kot epwe ngenikich ena feioch, epwe fokkun ninatiw me nang, epwe fokkun napeno ena tufich. Sisap sinei ifa usun ena tufich, Kot chok a sinei. Tufichin fonufan mi possible ren me epwe wor ar mwo ren enen nour kewe ika epwe tufich, met sipwe tufich won nge sipwe akkowa Kot. Iwe, ena feiochun soponon ei manau ina nampa 1 seni meinisin. Iwe, ousap era pwe, o, upwe sotuni. Pun me pun era ke sotuni. Ika me ke mochen sotuni Kot, a pwisin nom ren en me Kot, ika kese awora ena tithe. Nge ika ka mochen kopwe sotuni Kot, pun Kot epwe ngonuk ena feioch, try him. Sotuni Kot. Pun epwe pwisin kuna mochenin netipom me ekiekum feiochum nesor me ponon. All right? Iwe ena third step, ena unungat step. Era pwe make a budget and use it. Ena unungatin key, sipwe awora budget. Iwe sipwe fiti met ena budget. Iwe ngang mi apasa me mwan pwe ina pwe ngenikich, ka chocho ika si kan me weires ren budget. Ngang mo iei, Kot epwe kan pwan omusano ai tipis ren. Use pwan kon sinei usun ei men budget. Nge nupwen ai ua suki Paipen, ua pwan makkei ngeni. Iwe guess what? Ewe napengeni ewe fefin, ina ena balance-ini en mwan, pun napengeni mwan e mochen me epwe kapong ren enen nour kewe me met. Nge ewe fefin ina pwe, kosap kono, me pun chechemeni ach ewe budget, sia chok era pekin mongo 100 chana chok. Ina ena budget, esap nap seni ewe 100 chana. Pun ika sia nap seni mer mongo ewe 100 chana mi nom non ach ewe budget, guess what? Ese balance ach ena budget. Pwan ewe chok ika pwe ach cash non ewe maram, epwe pwan 100 chana. Nge sia cash, sia pwan nifi sero, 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 sia pwan nifinifin ian, iwe mwirin non ewe maram, kich mi tongeni exceed-ini nap seni ewe 100 chana. Mi pwan unbalance, ese pwan balance ach ewe budget. Sia pwan no ren pekin kamo pisek, fefin re kon angoch woni. Ra no sito ra mo uf, sokkopaten uf, pekin ufen famini me met. Ika ar budget pwan 100 chana, ra pwan nap seni 100 chana. I tell you, a pwan off balance, ese pwan chen balance ewe budget. Iwe ina pwata wisach non ei pekin budget. Ika sipwe wesewesen fanoni ach budget, mi och sipwe kaeo ngeni. Pwipwi souneng, sipwe budget. Awewe chok me mwen ami oupwe pay off. Iwe pwe usun, me upwe nengeni ifa usun, kaeo ngeni ifa usun ami spend ren kach iteiten ran. Iwe ua tongeni, iwe iei nukun ach moni tonong faniten maram. Iwe ach budget esap nap seni ach en moni tonong. Pun ika ena expense e nap seni en moni tonong iwe mi bankrupt, ese, usun ewe steward, manager. Kich chon manager mi angangaw, pun sia chok broke, ese pwe tori atun pay off, eh? Ina pwata mi auchea, budget mi auchea. Ina wisach Kot, seni Kot, e mochen sipwe budget-ini ach pwan income pwe sipwe pwan feioch me ach famini. All right? Iwe, ena saiwonon key, era pwe invest with God, sipwe invest, usun ngeni bank, sipwe sefini ngeni Kot ach ewe tenth, nengonun ngeni Kot. Iwe, one tenth of my life, ewe nengonun ai manau, usun Nifai, non puken Matu, ina a good example. Eu watten example ika watten sipwe kaeo seni. Luk sopun 5 wokisin 27 a apasa Matu, i chon tax collector, chon angei takisis. A men watte noun moni. I emon Roman officer. I chon angei takisis non ewe muu. Iwe, a men watte an moni tonong pun mi achiru. Na anapano seni met urun epwe angei. Nge nupwen an Kraist a kori Matu, a apasa, kese chuen emon tax collector, kopwe tapweto mwiri. Wow. Kopwe tapweto mwiri pun upwe pwar ngonuk met ena kopwe fori. Iwe Matu, i chon, sorry, ina Matu, i emon tax collector, i emon chon kunen Kot, i emon mi chiru me nom, watte an moni tonong fan iten an watte moni mi angei seni aramas nge an Kot a kokkori a siwini manauan, a tapweno mwirin Jises Kraist. Ina pwata Kraist a ereni Matu, tapweto mwiri. Iwe ina usun ren Matu, epwe ina usun ren ngonuk, ena mwan me ena fefin ika pwan ngang ika meinisin kich mi rongorong ei program. Pun Kot ese chok need, ese chok mochen ena nengonun nouch moni. Nge a pwan mochen nengonun ach ina manau. Kot a mochen nengonun ena tufich sipwe ngeni Kot, a pwan mochen nengonun ach manau. Non Matu sopun 16 wokisin 24, a apasa pun ika emon a mochen epwe tapweto mwiri, epwe ponuku manauan, nge epwe weri an irapenges, tapweno mwiri. Jises a apasa, ika wesewesen emon a mochen epwe tapweno mwirin Jises, epwe ponuku mettoch meinisin, epwe tapweno mwirin Jises. A meni ma weires ei ika met, nge me ina usun met Kot a mochen sipwe kaeo ngeni. Ei manau a kon napeno weiresin kei challenges ikenai. Nge nupwen ach sipwe nengeni usun met ei kokko a pwar ngenikich. Iwe, eu kokko mi murinno sipwe tapweno mwirin Jises. Iwe, pwan Luk sopun 5 wokisin 28, a apasa, a ponuku an mettoch meinisin, a uta me tapweno mwirin. Iei pwan ponuen ei wokisin, a pwan chok apasa usun ewe kokko Kot a kori emon me emon epwe uta me tapweno mwirin Jises Kraist. Iwe ina usun ena kokko mi auchea, Kot a pwan mochen, iwe a mochen sipwe fori met Kot a mochen. Iwe, non ena Matu sopun 19, wokisin 29, a apasa, esap meinisin, ika ekkewe ir aramas ra mochen tapweno mwirin Jises, ra pon nikitano imwer, nikitano pwir, fefiner, ika semer me iner, ika punuer me nour kewe, ika fonuer, fan iten Kot. Iwe Kot a apasa, iwe epwe angei hundredfold, epwe fokkun chommong, puku, puku me akkana feioch me tufich. Ion epwe tongeni fori ei sokkun, epwe utono fonuan, aramasan, punuan me noun fan iten an epwe tapweno mwirin Jises. Ai nuku ese pwan necessary ach sipwe fori poutano punuach me nouch, nge ei logic ach sipwe poutano punuach me nouch, esap ren ach sipwe poutirano, pun sipwe poutirano sa ngeni io. Nge mi och sipwe chok ekieki. Ewe mwan epwe finata, i ewe mokuren famini, sipwe ne ien, kich meinisin sipwe souneng, kich meinisin sipwe tapweno mwirin Jises. Esap wor emon epwe sechiw. Ina wewen ach ena investment non ikenai, ach manau sipwe invest-ini non Jises Kraist. Pun epwe watte ach ena feioch. Sipwe save-ini non Jises, non an kewe urur ngenikich. Kraist epwe akkom center non ach kana famini, ach decision meinisin. Iwe, kesap finata usun, fan eu sipwe usun Matthew. Jises epwe ngenikich ewe manau esemuch soponon. Pwarata sopun 21, wokisin 21. Ina ena good news. Ika sa no meinisin sa tapweno mwirin Jises Kraist, sa feino non ewe neni, ika Jises a wareto a uweikich non ewe neni, o ewe tenini mi for seni kon me silver, ekkewe sokkopaten ningochun ekkewe auchean fau, ena tenini mi fokkun moruporup ningoch. Pwan Pwarata sopun 2 wokisin 10, a apasa, kopwe faithful, kopwe nikitu tori mano. Iwe upwe ngonuk ewe crown of life, ewe mwarimwarin pung me feioch non Jises Kraist. Kinisou Kot epwe anisikich pwe sipwe tapweno mwirin Jises Kraist non ach sipwe kaeo ngeni ekkei mettoch sia kaeo ngeni ikenai, ekkewe nounoun moni me nounoun manau, sipwe ponuku mettoch meinisin, tapweno mwirin Jises usun Nephi Matthew, i a tapweno mwirin Jises all the way. Iwe pwan ei mettoch en ke pwan finata ikenai mi auchea ngonuk. Kaeo ngenikich sipwe decide, finata om kopwe baptize non etiwa Jises Kraist. Me ke pwan ngeni ewe nengonun om manau me nengonun om tufich. Non Mark sopun 16 wokisin 16, era kopwe baptize, pun om tipis epwe musono, kopwe ani ewe manau. Baptize ina pwan eu kien success non famini, pwe sipwe fiti netipen Kot. Kinisou Kot epwe anisikich meinisin non auchean ach finata non famini. Sipwe iotek. Semem Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ren ei nesen ikenai a poraus usun pekin finance ika budget, anisikich pwe ina ika kich mi nipwengau non pekin budgeting, me tumunu wisach kewe non nounoun moni. Me anisikich pwe sipwe pochokun sinei usun ewe nengon me asor. Me sipwe pwan ani ewe nengon me asoren manauach, ach sipwe tapweno mwirum, ach sipwe fori met en ka mochen ngenikich. Pun a kan pwe niwinsefan, pun kopwe niwinto, kopwe uweikich non ewe neni mi for seni kon, silver, sokkopaten fau mi auchea. Pun kinisou Kot om nounoukich non ei fansoun, anisikich seni iei tori ewe fansoun kopwe niwinsefan. Iei ach tingor pwan epinukunuk kinisou chapur non Jises. Amen. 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 Iwe ach nesen 11, nesen 11, itenapan era health and happiness. Ewe tumunun inis, pun epwe pwan wor ach pwapwa. Tumunun inis me pwapwa. Ina pwan wisach ngeni Kot non famini. Kinisou chapur, Kot epwe echikich meinisin. Amen.